Quai è Helvezia. Ella simbolisescha la Svizra. A nus declera ella, co ch'il Cussegl federal funcziuna. Il Cussegl federal salva sia sesida emnila. Sin la glista da tractandas èn fitg bleras fatschentas, intginas èn dispitaivlas. As imaginai, davart circa 2500 fatschentas decida il Cussegl federal per onn. Co pomai è el abel da far quai? Fitg simpel. Il Cussegl federal è bain organisà. Avant che las fatschentas sa tschentan sin ses pult, vegnan ellas examinadas en il rom d'ina procedura en scrit. Là datti ina consultaziun dals uffizis. Uff, tge pled cumplitgà. Ma davos quel stat insatge genial. Faschainsa in exempel. Supponinsa che nossa rait da viafier duai vegnir extendida. Perquai elavura l'Uffizi federal cumpetent tar il departament da traffic in sboz. Il sboz vegn tramess a tut ils auters uffizis federals che han in connex cun la chaussa. Quels pon ussa proponer modificaziuns. Nos exempel, pia l'extensiun da la viafier, chaschuna bleras reacziuns. I va numnadamain per blers daners, per aspects regiunals, per dumondas giuridicas, per la protecziun da l'ambient, etc. etc. Schia, il sboz è vegnì adattà. Il departament da traffic dovra ussa la decisiun dal Cussegl federal. L'emprim sto la fatschenta però surventscher in ulteriur obstachel. En l'uschenumnada procedura da cunrapport vegn ella giudichada ina segunda giada. Ussa examineschan las cusseglieras federalas, ils cussegliers federals ed il chancelier federal il dossier. En scrit pon els tschentar dumondas u pretender modificaziuns. Els pon critichar u preschentar lur atgna posiziun politica. Intervegnir è pia permess ed en noss sistem schizunt giavischà. Il departament cumpetent prenda posiziun e s'exprima davart ils resuns. En la sesida han las cusseglieras federalas ed ils cussegliers federals tut ils fatgs sin maisa. Els pon pia sa concentrar sin l'essenzial e sin las differenzas. La preparaziun da las fatschentas ma fa endament in pau ils sagiaders u gustaders da l'Imperi roman. Quels stuevan sagiar, sche las spaisas dals regents eran tissientadas u betg. Gist uschè dramatic n'èsi betg a Berna. I vegn però guardà che las cusseglieras federalas ed ils cussegliers federals na ruinian betg lur stumi.